This is the Chabacano word of the day with J. And the word is pájaro. In English, bird. Examples. Tiene un pájaro encima de la mesa. Tiene un pájaro encima de la mesa. There's a bird on the table. There's a bird on the table. ¿Quién ya pone con el pájaro en la jaula? ¿Quién ya pone con el pájaro en la jaula? Who caged the bird? Who caged the bird? Bien caro man ese pájaro. Bien caro man ese pájaro. That bird is very expensive. That bird is very expensive. That's all for today. See you on the next Chabacano word of the day with Jay.